Lakhain ko rapor nilip MEC constituency kaparlo akoy puta polling station along kedamtang aruni phai pliani nilip Democratic Forum atumpen kangdang amay kang nipon. Karbi ang Autonomous Council akilik ng katibok bom penajok asong tinatumta amithang asong kepangtang jiapan sai kiklem repason tak si kedamtang aruni phai pliani NDF atumta kangdang amay akoy puta polling station along paduponlo. Pini bangke akoy puta PS long la bangso para bangke lecture ki tum ni barat tum tamino ne charge long si ahok le tema para troxy dolan ko tum ke la ko tum ke do dona ne tangdang amai along kina PS kangdang amai piniani me ching tum ke da akoy puta PS bang ka khan bang ne tora pasi tum charge long si ruling party long do sina ni ching tum charge me ne nili barlo jaseme 2017 ne political party ruling democratic forum kangdang amai si pini dak pamban bonlo la ke bang ji election sita nili ba pen ruling party long do dulan ji ke ruling party pen opposition party ke do threat paklang lo la si kadu le pasame la dak nili barlo ke le namde PS launch tamini tum la son thasi amai meeting pamban NDF atum penta ke bang GMAC akili kahut nilip constituency pen ka chepa hai pon vek ja phansi jakong che pharang pon boma sonsi thek pon long pachini kado ka ve sitame kumiti ala na tum sirap dura pha nang to phane ning che lo babanso India belong sia khoi kita bang sitame non boy bang ke kam chujora sini to marjulong sitame pini ke churut pini ala ka pe ke bang lada khoi puta pia satung ini lian di phani ke lapen India batum han to haji India batum lo ahopet nil bapan kan japji puji khoi puta rar han sitame ke chupaka amai ke pataka ala tum ani amai ke si chongwai long le kunde tum ne ke patir pipo committee tum tum bang so mai along nilip along pen NDF a candidate Avinas Ronghang la pen NDF asong along claim bang Bilison terang Benting terang Sujit Timong Rupsing Singnar Bimol Ingti la pen penangan ke thekiding atum mai along chetong la pen penangan arong arat atum pen mai along chetong dunsi mesen pen mai pachun ponlong lo kisung kacini la ni tum rong pera chun terong la ni libra farman karbiang long temas council jupin tut aket pega tum rong pera sikini rong support committee amai mate dak acari amai tum de kono dak ni tum pini candidate funding ke pathe la pen tum ni tum ke kapacing tum dia election bang ke pena di ko biso jang tum sakuri kelong dun dia putar bitara tum stame PS lo bang ke suliput claim ke da long stame Choki hola pen Sonjit Crow Karbiang Long Live